Worry. Like this now, they will try to play game now. The game be say anybody wey be say if you get this thing like this now, you don win 2,000. You no need to touch am. Once you touch am, that means say Bob, you don fail like this now. So like this now, yeah. Game started. All right, let's go. Get ready, get ready, get ready, get ready, get. Oh God, we go ready. They don start o, you dey where you dey, come on. Chidi Adi. This man. Rich watch and cup of tea o. Funny people. Rich watch and cup of tea. He went to prison. Today, he's gallivanting, he's shouting, "Buhari, Buhari, Buhari." Omo, e dey hot o. Our mumu no too much. Oh, time is going o. Our mumu no too much. Tam David West, Chidi Adi. You went to prison for wristwatch and cup of tea. You still dey follow Gambari for here. Yes o. As they see like this, they sit, they go. Hey, hey, go up. Hey, hey. Oh, Eddie is taking place. 70 years old man o. Eddie is taking place. Yes. Then tear gas am. Yes o. They tear gas him. He fell. He fainted. He passed out. Yes sir. Yes. Yes. He passed out. 70 years old man. Hey. Oh. But when their people came, Yes o. police with horses, with everything, patrol vehicle, were escorting them, and they were dancing and singing and abusing Charlie Boy. But you say Charlie Boy say our mumu don too much. Charlie Boy, na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. You are a mumu man. Guys, stop to do that. Yo. Something wey bad for reach you. We just pray. They say our mumu don too much, our mumu don too much. You be mumu, you dey call other people mumu. They never show you say you be mumu. Yes o. Yes o. Eh? Live it large. Eh. Who wan win am? Who wan win am? Na we o, na we o. All right.